Para hacer que la bicicleta suene como una moto vamos a usar dos bombitas de agua que en Argentina usamos para el carnaval. Así que la inflamos. La inflamos y ya volvemos. Bueno, una vez que la inflamos, la ponemos en la bicicleta. Yo la puse de donde van los cambios. Y bueno, ahora pasamos a ver cómo queda. Lo hacíamos cuando éramos chicos. Espero que se acuerden y que lo hagan ahora para sus hijos.